Tuzing a sunglawi tukmi ni le caan ah Bawipa hmaika ah a fanu a fapa kan rak chuah ni ni sunglawi ah kannih dihlak a biathiang a bianung i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi Matthai thawngṭha dal nga caang thum caang li a rak si lai. Matthai thawngṭha dal nga caang thum caang linak kha a rak si lai. A tlangpi ah lunglawmhnak taktak ti a rak si. Thlarau ah mi chambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an hnemh hna lai. Thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an hnemh hna lai. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen. Kan mino sinin hlaremh dawh kan ngeihnak caan si lai. Annih cu miphun vialte sinah ceunak phurtu si awkah thim kan si. Kan pum chungah Khrih kan ceunak cu khumpiak kan si. Cu ceunak kong cu chimfial kan si. Kan si. Khrih cu ceunak a si. Muihnak nih a he a uk kho lo. Muihnak ceutu a si. A si. Kannih cu fa kan si, Khrih bangin ceu kan herh. Ceunak fa kan sinak cu kan nunnak ah seh. Kanmah ah ceunak um lo. Kan Bawipa ceunak aa hrawmmi kan si. Muihnak chungah zungzal in kan ceu khawh ve nakhnga Thiang Thlarau nih a kan bawmh zungzal. Muihnak chung ah kan rak um nain Khrih ceunak cu kan sinah a rung phan. Kan ruah bal lo mi Khrih ceunak nih cun kan nunnak lam a kan hmuhsak i a kan hruai, kan hruai. Khrih cu ceunak a si, muihnak nih a phen a um kho lo. Muihnak ceutu a si, a si. Kannih cu fa kan si, Khrih bangin ceu kan herh. Ceunak fa kan sinak cu kan nun a. Kan mino cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tlawmpal te ka rai chia pah i karlak ah ka khuh sual si ahcun nan rak ka ruah thiam te lai. A sunglawi tukmi caan chungah pulpit tlang te ah ka dir khawh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ka ṭuanṭi hawi nan dihlak cungah siseh, tuzing ah Bawipa rak thangṭhatmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmaisa te ah van langhter ta ka duhmi a si. Atu lio ca ka tawnghthammi le ka relmi cu HBA Bible Conference a ra lai dingmi October HBC tuah dingmi ah kan chat pastor hi cawnpiaktu an sawm i Vancung Pennak chung cawlcanghnak timi cathluan chuahpi ai timi cu a catialmi cu ka rel lengmang i cu chungin tuzing caan ah hin i ruahṭi dingah ka rak i timhtuahmi thla ka rak i camnenhmi a si i Baibal ca kan van rel ṭhan a si ahcun thlarau ah michambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Thlarau ah michambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si ti kha i ruahṭi dingah thla ka rak i camnanhmi a si. Atu lio kan Facebook cakuang van on ah van zoh ah a lar ngaingaimi pakhat cu cheuhra cheukhat kong hi a si. Keimah zong kai fiang tuk ko ka ti natein ka zoh lengmang, ka ngai lengmang. Facebook cakuang a khat i pek ding a si lo timi zong an um, pek ding a si ko timi zong an um. Lunglawmhnak an kan pek ding a timi zong an um. Siantawk kan pek ding a timi zong an um. Sinain ka chung le ka timi hna cu Joshua nih kei le ka innchungkhur kha nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai an ti bantukin zeitluk in dah kan Pathian hi kan innchungkhur khar cungah a ṭhat i kan Pathian hi zeitluk in dah kan paw a kan cawmtu a si kan theih ko cu ta. Midang nih an pek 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 lo pek ah kan nih innchungkhur khar nih cun Bawipa sinah cheuhra cheukhat hi kan pek peng ko lai tiah biakamnak a thar in kan ngei ṭhan lengmang. Midang nih cu e khai an ti zongah kan nih innchungkhur kha nih cun kan pek peng ko lai ti kha ka, ka chungkhur khar ka timi hna a si. Bawipa a ṭhatnak le Bawipa nih a kan dawtnak le Bawipa nih vel a kan ngeihnak a fapa hmanh zu a loin nangmah le keimah tlenhnak rian ṭuannak ding caah a kan peknak van ruah ah amah sinah hin i lawm peng ko hna usih. Kan taksa zong i lawm hna usih law kan suingun chawva zong Bawipa sinah lunglawmhnak bia chimter hna usih law kan fadi cazuar ah kan ṭial cang khah. Kan pa Stephen pa nih a ṭial cang khah. Kan cheuhra cheukhat kan thawhlawm hna hi kan lamkaltu siseh tiah a langhter cang khah. Kan i lawmhnak, kan hnangamnak, kan takpum le kan sining le kan zeizong vialte kan ngeihmi kan thil le kan ri tiang nih hin Bawipa hi thangṭhat ko hna usih ti kha a hmaisa te ah van langhter ka duhmi a si. Cu he van i pehtlai in kan tlangtar chungah kan lut lai i Thlarau ah mi chambau kan si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si ti kha kan rak relmi a si. Thlarau ah mi chambau zeitindah taksa lei chambau kong tuzing ah hin langhter kai timhmi a si lo i zeitindah thlarau ah cun ka chambau ti kan i hngalh khawh lai. Zeitindah thlarau ah cun ka chambau ko tiin tehte kan khaan khawh lai? An langhtermi cu thlarau ah mi chambau kan si ti kan i hngalh khawh nakhnga ding caah cun thla kan cam hau ee tiah an ti. Thlacam loin hin thlarau ah ka chambau ti i hngalh khawh a si lo ee ti an langhter. Zei ruangah thla a cammi paohpaoh cu sunghmi an ngei an ti. Thla a cammi paohpaoh nih cun thlaumi an ngei an ti. Thla kan cam deuhdeuh paohpaoh si le sunghmi kan ngei deuhdeuh, thlaumi kan ngei deuhdeuh. Zei cu dah kan thlau lai, zei cu dah kan sungh lai. Cu kan thlaumi a tam deuhdeuh le sunghmi tam deuhdeuh deuh kan ngeih paohpaoh ah hin thlarau ah mi chambau ka si ti nan i hngal lai ee tiah an kan cawnpiak. Thla kan cam deuhdeuh si ahcun a pakhatnak bik ah zeidah kan thlau lai ti si ahcun phorhlawtnak a tlau ee an ti. Thla a cam deuhmi paohpaoh nunnak chungah phorhlawtnak a tlau lai an ti. Phorhlawtnak an ngeihmi vialte an sung dih lai an ti. A pahnihnak ah thla kan cam deuhdeuh paohpaoh a si ahcun ruamkainak kan ngeihmi vialte kha kan thlau dih lai an ti. Ruamkainak nun kan sung lai ee tiah an ti. A pathumnak ahcun thla kan cam deuhdeuh a si ahcun hakkauhnak thinlung hakkauhnak kan ngeihmi vialte kha kan thlau lai ee an ti. Hakkauhnak lungput kan sung lai ee tiah an ti. Cun an langhter ṭhan rihmi ahcun thla kan cam deuhdeuh a si ahcun thinhunnak kan thlau lai an ti. Thla kan cam deuhdeuh a si ahcun duhfah hakkauhnak kan ngeihmi kan thlau lai. Thla kan cam deuhdeuh a si ahcun hlen duhnak thinlung kan thlau lai. Thla kan cam deuhdeuh si ahcun sual tuahnak, sual tuah duhnak lungthin kan ngeihmi kan sung lai ee tiah an ti. Kan thlau lai tiah an ti. Cun thla kan cam deuhdeuh a si ahcun thintawinak, thin i sum khawh lonak zeizong vialte kha kan thlau lai i kan sung lai i cun a donghnak ahcun thla kan cam si ahcun lungrawhnak timi seidat ciah timi a hleikhun in mino sinah a cang lengmangmi lungrawhnak timi hi kan thlau lai ee tiah an langhter. Cuticun lungrawhnak te hna, ruamkainak te hna, phorhlawtnak te hna atu kan langhtermi thla kan cam a si ahcun cu vialte cu kan thlau lai i cu vialte cu kan sung dih lai i cu tikah cun a donghnak ahcun thlarau ah ka chambau timi nun kan ngei kho lai ee tiah Baibal thiamsang hna nih an kan cawnpiakmi a si. Thlarau ah mi chambau kan si khawh nakhnga ding caah cun sunghmi ngeih kan hau. Thlaumi ngeih kan hau. Sunghmi le thlaumi kan ngeih lo si ahcun thlarau ah mi chambau ka si ti rak i hngalh khawh a rak si lo i thlarau ah mi chambau kan si ti kan i hngalh khawh nakhnga ding caah cun sunghmi ngeih kan hau, thlaumi ngeih kan hau i cu sunghmi le thlaumi kan ngeih khawh nakhnga ding caah a hram a simi cu Pathian sinah thlacam hi a rak si. Thla a cammi sinah Pathian ai phuang i Pathian nih a duhnak a chimh hna i Pathian nih a aw a theihter tawn hna. Hika ah Baibal nih a kan cawnpiakmi thlarau ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Lunglawmhnak taktak nan co lai, nan tinco lai tiah a kan cawnpiak tikah hin mah le mah chamhbaunak aa hngal i Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo. Bawipa nangmah tenpinak, nangmah umpinak, nangmah lamhruainak tal loin kei cu ka si kho lo ti ai hngalmi hna khi an si ee tiah an ti. Bawipa nangmah lo cun timi lungput khi lunglawmhnak a si ti cu an langhtermi a si. Hika zawn ah lunglawmhnak taktak timi hi Cyprus tikulh he an tahchunh e an ti. Cuka Cyprus tikulh Blessed timi Cyprus tikulh he tahchunmi cu an lei an lung an cin an thlakmi a ṭhat tuk tikah Cyprus tikulh i a va kalmi paohpaoh cu an paw a rak khim i an pumpawcawmnak ding caah ṭihphan awk zeihmanh an ngei ti lo i Cyprus tikulh i a phanmi paohpaoh cu hmun dang ka dang kal an duh ti lo i kir an duh ti lo e an ti. Zei ruangah Cyprus tikulh i a phanmi paohpaoh cu an innchungkhur khar in anmah pumpak in an cin an thlakmi an thlaikheu a ṭhat tuk tikah an paw a khim an hna a ngam lunglawmhnak an tinco caah hmun dang ka dang kal an duh ti lo ti an rak ti. Hika Bible thiamsang hna nih an kan cawnpiakmi cu cu bantuk cun a ti. Cu bantuk cun Cyprus tikulh a phan cangmi hna nih hmun dang kal an duh ti lo bantukin Bawipa nangmah lo cun a timi hna cu Cyprus tikulh a phanmi bantukin an si ve tiah an kan cawnpiak. Bawipa nangmah lo cun a timi hna an i lawmhnak kha Cyprus tikulh a phanmi hna nih hmun dang ka dang kal an duh ti lo bantukin Bawipa sin um a nuamh zia le Bawipa sinah zeizong vialte a tlin zia kha fiang tein an te e ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah nu le pa hna hawikom dawt hna kanmah le kanmah tu hi i hngal ko hna usih. Ka chambau maw chambau lo? Zeidah thlau ka herh i zeidah sungh ka herh? Midang nun kan tah tuk ahcun kanmah nun kan hmu kho ti lai lo i kanmah nun kan hmuh khawh ti lo si ahcun kan chambau le chambau lo hmanh kan i thal kho ti kan i thei kho ti lai lo i mi nun kan zoh i mi nun kan tah si ahcun ṭih a nung i Kanmah nun kan i zoh i kanmah tein kan sining kan i check si ahcun Bawipa nih cuai ah kan thlai tikah nangmah keimah cu a tlingmi kan si lai. Mi kan zoh tuk hna ahcun Bawipa nih cuai ah kan thlai tikah tlin lo a rak fawi te. Cucaah thlarau ah mi chambau kan si ti kan i hngalh khawh nakhnga ding caah cun a dot khatnak ah cun sunghmi le thlaumi tampi ngei ko hna usih ti kha sawm ka van in duh hna. Abraham a nunnak kan zoh si ahcun Genesis dal 18 27 ah a thawhmi cu Abraham nih khan a hun i thawh ṭhan i kei cu leidip le vutcam si ko hmanh ning law Bawipa nangmah cu ngamh ngai in kan chawnh hi ka ngaithiam ko tiah a ti. Abraham nih a timi cu amah le amah kha ai hmu i ai timi cu leidip le vutcam in ai hmu i ai chia. Hika zawn ka ka uar tukmi cu Abraham nih amah le amah kha van i zoh tikah a cuai aa thlai tikah a sining aa theih tikah leidip le vutcam in ai hmuh tikah cun Bawipa kha a chawnh ngam. Cucu a biapi taktakmi a si. Nihin ah hika hmunhma rak phanmi kan nih vialte zong ka chambau ti kan i hngalh lo ahcun Bawipa chawnh hi philh a rak fawite. Kei cu leidip le vutcam men ka si ko timi kan i theih lo si ahcun Bawipa hi rak chawnh lo a fawite. Sihmanhsehlaw Abraham nih cun ai fian tuk caah Bawipa kha fiang tein a rak chawnh ngam. Jakob nunnak kan zoh ṭhan rih si ahcun Genesis 32 caang hranak ah na sal ka cung i na zaangfahnak le zumhawktlak na sinak na langhtermi hi a hmu dingah aa tlakmi ka si lo a ti. Jakob nih Bawipa a cung i a ṭhatnak, Bawipa nih Jakob cungah a dawtnak a vel a langhtermi vialte a tuak tikah a ruah tikah amah le amah nun ai zoh tikah ai hmu. Hi zat remruam Bawipa ṭhatnak ka tincomi hi ka phu lo e, ka kai tlak lo e tiah amah le amah kha ai ti i aa tlakmi ka si lo tiah a donghnak ah cun amah le amah ai ti. Nihin ah nu le pa hna, kei cu ai tlakmi ka si lo, sel santlai lo ka si timi nun rak ngeih hi Bawipa nih a rak theihmi aw a rak si. Bawipa hmaika kan kun tikah Bawipa tiah kan rak timi na hmaika a chuak ngam ding hmanh ka si lo tiah kan ti i Bawipa kan van auhmi aw khi Bawipa nih a rak theihmi aw a rak si. Moses nunnak kan zoh ṭhan a si ahcun Exodus dal thum cang 11nak ah Moses nih a timi cu Mas Moses nih Pathian sinah a timi cu Pharaoh sinah va kal i Israel mi Egypt ram in chuahpitu dingah kei cu kaa tlak lo tiah a ti. Egypt ram in Israel mi na mi hna chuahpi dingah Bawipa keimah cu kaa tlak lo tiah a ti. Amah le amah nun ai hmu. Asinain number 12 caang thumnak ahcun Moses cu vawleicung mi vialte lakah lungnem bik a si tiah a donghnak ahcun Bawipa nih thluachuahnak lungnemnak kha a rak pek. Moses nih cun kei cu santlai lo ka si ai ti amah le amah nun ai hmu tikah Bawipa nih milian ngan ah a rak hman. Mithiang Paul nunnak kan zoh ṭhan a si ahcun Korin kuat khat dal 15 caang 9 ah lamkaltu vialte hna lakah nauta bik ka si ai ti. Nauta bik ka si ai ti. A peh ṭhan rihmi cu a ngaingai ti ahcun lamkaltu ti awk hmanh kaa tlak hrimhrim lo a ti. Lamkaltu ti awk hmanh kaa tlak hrimhrim lo a ti. Efesa dal thum caang riatnak ah Pathian mi hna lak i a hme biknak hmanh in a hme deuhmi ka si ko a ti ṭhan. Cun Timote kuat khat dal khat caang 15 nak in a tanglei ah a ti ṭhanmi cu keimah cu an lakah a sual bik ka si ko ai ti ṭhan. A sual bik ka si ko aa ti ṭhan. Paul atu a ṭialmi tampi a um rih. A nunnak taktak kan zoh ah zeitluk mifim mithiam le mithil ti kho a si. A nunnak kan cawn lengmang kha. Sinain thlaumi tampi a ngeih caah kei cu a hme bikmi ka si. Lamkaltu ti awk hmanh kai tlak lo. Kei cu ka a sual bikmi ka si ti kha amah le amah a nun ai hmumi pa a si. Fapa tlau pa Luka thawngṭha dal 15 caang 19nak ah na fa ti awk kaa tlak ti lo na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko tiah fapa tlau pa nih a pa sinah a ti. Nihin ah nu le pa hawikom dawt hna kannih zong pa sunparnak kan i hrawm khawh nakhnga ding caah cun kai tlak lo ka chambau ko ti nun ngeih kan hau. Pa sunparnak chung i kan luh khawh nakhnga ding caah vancung pennak chung i kan va i tel khawh ve nakhnga ding caah kan va i hrawm khawh ve nakhnga ding caah ka chambau ko ti nun ngeih kan rak hau. Hi bantukin thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi hna a donghnak i an tincomi cu lunglawmhnak a si i lunglawmhnak Baibal nih a ti lengmangmi hi amah sin va um vancung pennak chung i va luh khi a si caah lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si. Lunglawmhnak le vancung pennak hi ka hmun ah hin ai khetmi a si. Cu lunglawmhnak kan va tinco khawh nakhnga ding caah cun thlarau ah ka chambau ti nun ngeih kan hau. Kan van relmi a pahnihnak ah a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an hnemh hna lai ti kha kan van relmi kha a si. Zei bantuk na ṭapmi dah? Zei bantuk na ngaihchiami dah? Zei bantuk na mitthli tlami dah? Ngaihchiatnak le mitthli tlaknak tampi kan tong kan hmu. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an hnemh hna lai ti zong ti zong kan hmuh fawn. Hika ah sualnak ruang i thinlung kekkuai le suar chir bu he ngaihchia in ṭah ai hram thluahmah i mah tiang hmanh mah tiang lawng cu si rih lo Bawipa sinah a va fuhmi hna paohpaoh khi Bawipa nih a rak hnemhmi hna cu an rak si. Ka sual ti i ṭah tiang lawng a si lo. Ka sual ti van i theih i van ṭah i Bawipa sin va fuh khi a hau. Cucu a ṭap a hrammi hna an i lawmhnak ding hika ah hin langhtermi cu a si. Sualnak ruang i thinlung kekkuai le suar chir bu he ngaihchia in ṭah ai hramnak nih Pathian sin a kan phakpi lai. Hi bantuk ruang i ngaihchia in a ṭap a hrammi hna hi Baibal nih cun mi thluachuak Pathian nih an hnemh hna lai tiah a timi hna cu an rak si. Nu le pa hna, hawikom dawt hna, kan nun kan van i zoh tikah, kan cuai kan van i thlai tikah, kan sualnak kan van i hmuh tikah, ka sualnak a tam ko, kaa ngaichih, ka sual tuk tiin vui zeizat dah kan mitthli a tlak bal ve. Suar chir buin Bawipa hmaika ah vui zeizat dah kan khup kan i bil i thla kan cam. Pathian hmaika ah suar chir buin kan ṭap bal ve maw? Kan mitthli a tla bal ve maw? Sualnak ruang ngaihchia in ṭah hram cu Bawipa duhmi a si. Bawipa sin a phanmi mitthli a si. Sualnak ruangah a ṭap a hrammi hna cu Bawipa nih a hnemh hna i aa dawhmi luchin a chinh hna i chiti a rak thuh hna. Cucu Baibal cawnpiak ning a si. Sualnak ruangah ngaihchia ngai in Luka thawngṭha dal sarih caang 30 le caang ruk ah kan rel si ahcun kan hmuh khawh. Mitthli he ngaihchia ngai in mitthli he Jesuh kehram ah a ṭap a hrammi misual nu kha Bawipa nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a rak hnemh hnemh tiang lawng a si lo a sualnak a rak ngaihthiam. Ngaihchih buin Bawipa sinah a va fuh tikah cun a rak hnemh hnemh tiang lawng si lo a sualnak a rak ngaihthiam. Cucaah tuzing ah kan thawngṭha a tlang kan kawm a si ahcun mi chambau ka si ti kan i theih lo si ahcun ṭah ai hram khawh a rak si lo i Mi chambau ka si ko ti kan i hngalh lo si ahcun thla rak cam khawh a rak si lo i mi chambau ka si ko ti kan i hngalh lo a si ahcun Bawipa sinah fuh penh khawh a rak si lo. Sihmanhsehlaw ka chambau ko ti kan i hngalh a si ahcun thlarau ah ka chambau ko ti ai hngalmi nih cun thla an cam deuhdeuh. An thlaumi le an sunghmi a tam deuhdeuh. An thlaumi le an sunghmi a tam deuhdeuh tik paoh ah lunglawmhnak an tingco deuhdeuh. Thlarau ah ka chambau ko ti kan i hngalh a si ahcun zeitluk in dah Bawipa thangṭhat ka hauh ti kha kanmah tein kan i thei i zeitluk in dah pumpek ka hauh ti kha kan i thei i zeitluk in dah Bawipa caah Khrihfabu caah cawlcangh ka hauh ti kha kanmah tein kan i thei ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau ah ka chambau ko ti kan i hngalh lo si ahcun cu vialte cu kan hngal lai lo i kanmah saram ning tein khua kan sa lai i kanmah saram ning in khua kan sak ahcun a donghnak kan phaknak ding hmunhma cu mitthli tlaknak a si lai i cu kan mitthli a va tlaknak dingmi cu kan mitthli a tlami cu Bawipa nih rak hnemhmi mitthli a tlami a rak si lai lo. Cucaah nu le pa hna, hawikom dawt hna, vancung pennak hi kanmah ta a si khawh nakhnga ding caah, vancung pennak chung kan luh khawh nakhnga ding caah ai lawm taktakmi fanu fapa kan si khawh nakhnga ding caah cun thlarau ah ka chambau, thlacam deuh ka hau, i pumpek deuh ka hau, atu nak let in Bawipa caah thazaang chuah deuh ka hau. Taksa thinlung thlarau in Bawipa caah pumpek deuh ka hau timi nun kan ngeih si ahcun ai lawmmi kan si lai i vancung pennak nun a tepmi fanu fapa kan si ko lai ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuah piak seh. Amen.